tuvuga amen. Twagendanye n'Imana tutazi kwigurira inkweto, hanyuma tugendana n'Imana ivugana natwe iratwambika. Murabona ko tuberewe nka korali Yerusalemu. Haleluya, haleluya. Twagendanye n'Imana dufite inzara, data aravanga azatugaburira, kandi koko yarabikoze. Ntiyabikoze? Hanyuma nawe niba umbara ahantu wagendaniye n'Imana ukabona Imana ni nyamaboko, uhaguruka udufashe turirimbe. Zamura muzika turirimbe, nta mwana wo gutuhari. Hari kuri 31 z'ukwa 10 umwana mwiza w'umukobwa usa nanjye shaka birimo y'Imana nanjye narayibonye. Ntawayikoreye ngo yikorere amaboko. Nasingiye aho twagendaniye Imana nasanze uri imbaraga. Ngarutse imirimo yawe Imana uri nyamaboko. Yarawe nasingiye aho twagendaniye Imana nasanze uri imbaraga. Ngarutse imirimo yawe Imana uri nyamaboko.
nyanja, tubona Imana twambaye ubusa. Tubona Imana ibana natwe, Imana ishimwe. Tubona Imana turi muri nyakatsi, tubona Imana turya ibinjonjo, tubona Imana amavunja agera ku kibuno, ariko dushingiyeho twagendaniye n'Imana. Haleluya. twarayibonye zimukagare ziparariza umubiri wose imyaka 5 irarangira ariko umutima ndayikora. mizika dukomeze igitero. mizika saba. yaraturinze duhagararaho iratwimana kugeza uyu munsi mu gitambire turimo turasoza turarangije kandi yegosha Imana turekeraho